Ya ben arkadaşlarımla konuştum. Psikoloji okuyan arkadaşlarım var, mezun olanlar var. Şahane. Evet. Hem buraya gelir biz gönüllü oluruz da dediler. Harika. Ben de neler yapabileceğimizi listeledim. Kadınlar için meslek kursları açılabilir. Çocuklara Türkçe dersi verilir, müzik dersleri verilir. Ama onlar için de psikolojik destek şart. Ya biz bir başlayalım da sonra her şey zamanla hallolur. Evet ya. Biz yeter ki birlik olalım. Şu işe de ilk adımı atalım. Gerisi gelir inşallah. İnşallah. Bahar Hanım bir bakar mısınız? Tabii. Dur siz geliyor. Ne oldu? Geçen gün askerler bir operasyon esnasında kurtarmışlar. Evine teslim etmişler ama kaçmış. Bize sığındı. Dönmek istemiyor. Tamam anladım. Ben ilgilenirim. Merhaba. Hoş geldin. Aç mısın? Tamam. Hadi gel bakalım. Hala konuşmayacak mısın? Benden hiçbir şey öğrenemeyeceksiniz. Seni gözden çıkaran insanları koruman saçma değil mi? Bence sizin bana bunları sormanız çok saçma. Niye inat ediyorsun bu kadar? Türk damarım tuttu herhalde. Kaç oldu saydın mı? 3. Son şansın. Son soru. Bize Fransızların bölge şefinin adını ver. Bence arkadaşına söyle tetiği bir an önce çeksin. Çünkü konuşmayacağım. Adamın adı Jean Marcel. Benim yakın arkadaşım. Bu bir deneme miydi? Onları satmadıysan bizi de asla satmayacağına inanmak istiyorum. Ben hayatım boyunca kimseyi satmadım. Eylül Alptekin. Aramıza hoş geldin. İmzala şurayı. Bizi adamlara gönderiyorlardı. Zorla. Eğlendirmek için. Allah belalarını versin. Nasıl kaçtın ellerinden? Götürüyorlardı beni. Sonra bir asker kesti yolumuzu. Ben Türk askeriyim dedi. Sevindim ben de. Kim acaba? Bizimkiler mi? Böyle sarışın gibiydi. Allah Allah. Yavuz mu acaba? Yok. Ateş. Ateşti adı. Ateş mi? Evet. Adamların içine daldı. Kurtardı beni oradan. Sonra aileme götürdüler ama babam istemedi. Niye istemedi? Kirlenmişim ben. Tamam. Tamam canım. Tamam geçti. Bak buradasın artık. Güvendesin artık. Senin gibi daha çok var mı? Çok var. Ya bizim elimizi çabuk tutmamız lazım. O kadar çok yardıma muhtaç insan var ki. Ya illa yapacak bir şey buluruz be anne. Buluruz. Buluruz tabii.
çıktık. Umarım bana kötü bir haber vermezsin. O Yücel denen herif istediğimizi verdi değil mi? Merak etme Çolak. Çok az kaldı. Verecek. Mümtaz. Sesindeki tereddüdü hiç beğenmedim Mümtaz. Tek bir adamı bile konuşturamıyorsanız ne işe yarıyorsunuz Mümtaz? Adam dayanıklı çıktı. Ama çok sürmez. Bitecek. Bitecek. Biteceğe daha çok var. Bitsin. Kırın artık şu kuşların kanatlarını. Haber bekliyorum. Tamam. Oradalar. Şimdi ben oraya gideceğim. Sen peşimden gelip bana hemen yumruk atacaksın, tamam mı? Dikkatlerini çekmemiz lazım. Ziya. Gel lan buraya. Gel. Ne oluyor lan orada? Nereye gidiyorsun lan? Yumruk at, vur bana. Emin misin? Yumruk at dedim sana, avcı senin yapacağın işi sikeyim. Ne oldu lan ha? Ne oldu? Kaçıyordun. Ameliyatlı yerime vurdun. Ha. Ne yapıyorsunuz lan siz? Şerefsiz! Seni gebertirim ha. Şerefsiz! Ameliyatlı yerime vurdun. Al konuştum lan. Şerefsiz! Oğlum bak senin var ya. Kimsiniz lan siz ha? Ne geziyorsunuz burada? Abim, bu hıyar benim paramı çaldı. Kaçıyordu, burada yakaladım onu ya. Lan ben seninle paranı çaldım. Senin bana borcu yok mu? Ahlaksız ameliyatlı yerime vurdun. Sen kime ahlaksız diyorsun? Gel lan buraya. Oğlum seni. Lan kesin lan kes. Ayrıl lan. Ayrıl. Abi tamam dur. Buralarda başıboş dolaşıyorsunuz. Kimsiniz lan siz? Bunları hiç gözüm tutmadı. Arayın üstlerini başlarını. Abi ne gözü tutmaması ya, bir şey yoktur ki. Demek boş değiller bunlar. Götürün bunları. Abim nereye ya? Ne yani sizden silah taşıyorsunuz? Ulan akıllı olun, sıkmayayım kafanıza. Yürüyün. Şerefsiz. Abi böyle şey yapmaya gerek yok. Abim beni bırak bu şerefsiz. Karabatak ve Avcı'yı gönderdim komutanım. Haber gelince hemen çıkacağız. Çolak'ın ilerlediğine dair bilgiler geliyor Yavuz. Çok kalabalıklar. Başaracağız komutanım, merak etmeyin. Kim bunlar? Kavga ediyorlardı. Siz de alıp geldiniz. Belki bir şeyler görmüşlerdir diye alıp geldik. Aferin, çok güzel. Her şeyi gördüler zaten. Alın götürün bunları içeriye. Birazdan belgeleyip ilgilenirim. Abi vallahi biz bir şey görmedik ya. Gözünüz, siz niye böyle yapıyorsun? Abi. Geç. Ya tamam abicim, kalktırma ya. Geç lan. Çök. Oturun lan. Abicim ne gerek vardı ya kelepçeye falan şimdi? Uzatma. Abicim, ya gözünüzü seveyim, bizi böyle bırakmayın. Bari şu kelepçeyi çıkarsaydınız ya. Abi bakın yanlış yapıyorsunuz. Korkma. Seni kurtarmaya geldik. Yücel Bey merhabalar. Tanıdın mı beni? Tanıdım sesinizi. Karabeyir'deki timdensin değil mi? Evet. Eğitim vermiştim bize. Benim için mi geldiniz?
Aynen öyle. Yerini tespit edebilmek için. Bilerek yakalandınız yani. Aynen öyle. Komutanım. Mühendisi yeni bulmuşlar. Hadi. Mühendis Bey. Şimdi biz ne dersek onu yapacaksın. Anlaştık mı? Anlaştık. Gel buraya. Ne yaptınız mühendisi? Onca işkenceye rağmen konuşturamadınız mı? Vatan, millet bir şeyler geveleyip duruyor. Adam direndikçe direniyor. Beni de deli ediyor. Tamam. Bulacağız bir yolunu. Bu sürpriz ziyaretinizi neye borçluyuz Agah Bey? Adamı kaçırdığınızı duydum. Yardıma ihtiyacınız vardır diye düşündüm. Ki var. Mekanı söyleyin. Gidip adamı konuşturayım. İşkence yelpazem epey geniştir. Daha konuşturamadığım bir insan olmadı. Peki, git. Git ama acele et. Fazla vaktimiz yok. Peki, bana konum atarsınız. Nasıl çıkacağız buradan? Dayanacak gücüm kalmadı. Dayan. Bu kadar dayanmışsın, biraz daha dayan. Sakın onlara istediklerini verme mühendis. Sakın. Buradan nasıl çıkacağız? Bir sürü adamları var. Çıkarız. Sen bize güven yeter. Bize karşı olan umudunu kaybetme yeter ki. Yücel. Sen bizim istediğimizi yapacak mısın? Yapmayacak mısın? Bak sana son kez soruyorum. Ben size bir şey söylemem. İsterseniz çekin vurun. Ne istiyorsunuz adamdan he? Gözleri bile görmüyor. Gücünüz bu adama mı yetiyor? Ya benim abim. Adam zaten garibanın teki. Tipini de kaydırmışsınız yeterince. Kimseye bir zararı yok ya. İndir şu silahı, gözünü seveyim ya. İyi madem. O zaman sizden başlayalım değil mi? He? Bak Yücel, sen konuşmuyorsun diye burada 2 tane masum adam ölecek şimdi. Sen de kurşun seslerini iyi dinle. Sana da belki ders olur değil mi? Hadi söyle. Hangisinden başlayayım? Ne dersin? Seç bakalım. Sağdaki mi önce gitsin, soldaki mi? Bulundukları bölgeyi biliyor musun Hafız? Komutanım, güneydeki ormanlık alana götürmüşler.
Çok geniş bir arazi. Destek gerekebilir. Desteklik vaktimiz yok, biz halledeceğiz. En güzeli komutanım. Biz bize yeteriz evelallah. Bizimkiler inşallah iyidir. İnşallah abi. İnşallah. Sen seçmezsen onu da ben seçerim artık. Ya şundadır ya bunda helvacının kızın da. Sen çıktın. O zaman senden başlayacağız demek. Bırak lan onu. Dokunma sakın. Bak hele bak. Bir de cesaretli çıktı lan bunlar. Lan oğlum, az önce dışarıda kavga eden siz değil miydiniz? Necisiniz lan siz? Kimsiniz lan? He? Asker misiniz lan yoksa siz? Yok artık. Ne asker abim, saçmalama ya. La dedik ya kim olduğumuzu. Borcumu vermiyor bana şerefsiz. Bir sus lan. Bak abim, sen bu hıyarı vurursan ben bundan paramı alamam. O yüzden sakın dokunma ona. Yok. Sizden kıllandım ben. En iyisi ikinizi de temizlemek. Hem ayrı gayrı olmamış olur değil mi? Yücel, sen de konuşmuyorsun madem. Yapacak bir şey yok. Dur. Rahat bırak onları. Tam ne istiyorsan vereceğim sana. Ha şöyle. Bak ne güzel anlaşıyoruz değil mi? Böyle tatlı tatlı konuş, canımı ye. Alın şunu, içeri götürün. Ulan şerefsiz! Puşt! Gücün gözleri görmeyen bir adama mı yetiyor? Götün yorsa beni vursana lan! Sizin delikanlınız bu mu ya? Ha? Adamlık mı şimdi bu yaptın? Bıraksanız adamı. Yiyorsa bize çık. Sussana lan! Sizin gücünüz önce gözleri görmeyen bir adama zorbalık yapmakla olur. Hele şunun sakallarına bak, pıs senin tipine! Ne yapalım bunları? Şu iş bir bitsin. İkisinin de kafasına ben sıkacağım. Delikanlısınız değil mi? Başla hadi. Tamam. Acele et. Sayıca kalabalık değiller ama iyi yerleşmişler komutanım. Dikkatli olalım. Her yeri tuzaklamış olabilirler. Etrafımızı sarmayı deneyebilirler komutanım. Her şeyi göze alacağız. Vaktimiz yok. Sonuna kadar komutanım. Bak lan bana. Ne var? İyi misin? Dalga mı geçiyorsun ya? Ulan 40 yılın başı güzel bir şey söyleyecektim. Sen ne cins herifin tekisin. Söylemiyorum lan. Bana bak lan. Bunun üstüne mi güzel bir şey söyleyeceksin sen bana?
Söylemiyorum lan. Söylemezsen söyleme be. Söyleyeceğim lan. İnadına söyleyeceğim. Söyle. Ne söyleyeceksin? Buyur de. Eylem konusunda çok üstüne geldim. Hakkını helal et. Özür dilerim senden. Helal olsun. Asıl ben özür dilerim çünkü sen haklıydın. Ben hakkı falan değildim. Haklı olan sendin. Bir yüzüne sövmediğim kaldı senin. Özür dilerim senden. Bak uzatıyorsun yine. Siz haklıydınız. Bütün timi tehlikeye attım. Ulan birinize bir şey olsaydı yaşayamazdım ben. Gördük onu biraz önce. Mümtaz gelince atladın silahın önüne. Atlayacağım tabii oğlum. Kardeşiz lan biz, kardeş. Ölene kadar. Kardeşiz tabii lan. Kanımızın son damlasına kadar hem de. Kardeşim benim. Kardeşim benim. Sarılacağım, sarılamıyorum var ya. Şu görev bitsin, sarılırsın. Tamam. Ulan Fethi. Ulan Fethi. Ulan Fethi. Dur oğlum bileyim. Lan bileyim bak dur. Ulan Fethi. Ulan Fethi. Ulan Fethi. Durum nedir? Adam söz dinledi nihayet. Birazdan bitecek. Güzel. İşte bu. Devam! Dur. Al bu bayrağı. Git o Türk bayrağının yerine as. Bütün dünya dalgalandığını görsün. Görsün bakalım. Bu dünya biz kimmişiz? Çolak kimmiş? Hadi göreyim seni. Beşnolu Kule'nin kuzeybatısında görüntü aldık komutanım. Burada da görüntü var komutanım. En az 3-4 istikametten saldırı yapmak için tertipleniyorlar. Hemen bana harekat merkezini bağlayın. Hadi!
Serhat merkez, burası Serhat 11. Sınır ötesinden başlayan bir hareketlilik tespit etmiş durumdayız. 200 civarında terörist grup Kuzeydoğu 1200 rakımlı Acartepe ve Kuzey Davras sırtlarından bize doğru hareket etmekteler. Tahmini mesafeleri 1600 metre. Durumumuz nedir? Buradaki işlemler tamam. Size artık hiçbir uçak vuramaz. İşte bu. Aferin size. Aferin. Siz... Nasıl? Bu melodiye bayılıyorum ya. Oğlum neredesiniz? Özlettiniz kendinizi ya. Aç şunu, aç. Komutanım Karaçayındır açıklarına atış serbest. Tamam Yavuz. Gelmeseniz bile doğru kodları girmezdim. Dediğiniz gibi. Bir an olsun umudumu yitirmedim. Biz de senden yana umudumuzu hiç yitirmedik. Bir an bile. Teşekkürler. Bu yaptığınızı unutmayacağım. Asıl bu ülke senin bu kahramanlığını unutmayacak. Uçaklar geliyor. Çolak, uçaklar geliyor. İlerleyelim mi? Uçakları dikkate almayın. Ya bombalarlarsa? Merak etmeyin, kimse size dokunmayacak. Hiçbir uçak bomba atmayacak. Önce Türkler, sonra da tüm dünya gücümüzü görecek. Geri durmak yok. Yavaşlamak yok. Hadi, asın şu bayrağa ait olduğu yere. Dalgalandırın artık. Yürüyün. Ne oldu? Ateşleme sistemi çalışmadı mı? Hedef imha edildi. Nasıl yani? Ha?
gidelim buradan. Çolak. Arkadaşlarımızı burada mı bırakacağız? Git yardım et istersen. Görmüyor musun ne halde ortalık? Hani F-16'ları durdurmuştunuz? Hani? Bunun hesabını soracağım sana Mümtaz. Geberteceğim seni. Diri diri yakacağım. Kusura bakma Çolak. Sürpriz olsun istedik. Nasıl, beğendin mi havai fişek gösterilerimizi? Sarı. Bu yaptığını öyle bir ödeteceğim ki. Boş boş konuşmayı bırak. Kimle hesap soracaksın? Peşinde adam mı kaldı? Son sözü ben söyleyeyim Çolak. Önce o sözde devletini, sonra o sözde bayrağını, en sonunda senin o sözde kahramanlıklarını sileceğiz bu topraklardan. Seni alacağım. Dur da bu başlangıç. Yüreğimizdeki cesaretle geliyoruz. Sen kaçmaya devam et. Bu Çolak sonunda almıştır dersini herhalde. Kafasına mermiyi de hala akıllanmadı. Demek ki kafasına darbe alınca ters mıknatıslanma yapıyor aga. Komutanım, yerel kuvvetlere haber verildi. İçeridekileri halledecekler. Yavuz Üsteğmen'im. Bunların kurduğu sistemi de yok etmek gerek. Ben hallettim onu komutanım, merak etmeyin. Hadi gidelim. Agah. Aşık Çaylak burada kalın. Dağılalım.
Aga! Dur! At silahını. At silahını. Uzağa. Uzağa. Kaldır elleri. Kaldır. Diz çök. Diz çök. Peki. Tekrar karşılaştık. Karşılaşacağımızı biliyordun. Beni tekrar tutuklarsan ne olacağını biliyorsun. Yeniden kaçarım. Bana anlatacaklarını bir dinleyelim. Sonrasına bakarız. Şu annenin ölümü meselesi değil mi? Seni burada öldürür. Mezarını bile kazmadan giderim. Kurda kuşayım olursun. Ne istedin ondan? Ne işin vardı? Bazı cevaplar Yavuz, kaldıramayacağımız kadar ağırdır. Bak seni kelime oyunlarını çekecek durumda değilim. Annemi neden öldürdün? Niye? Ne işin vardı onunla? Onunla tanışıyorduk. Nereden? Eskiden. Bana adam gibi cevap vereceksin. Bana adam gibi cevap vereceksin. Oyun oynama benimle. Benimle oyun oynama. Müsaade var mı?
Sakın. Tamam. Annen biri hakkında bilmemesi gereken şeyleri öğrendi. Kim hakkında? Kocası hakkında. Yani baban hakkında. Babam mı? Sen hiç babanı görmedin değil mi? Hiç hatırlamıyorsun. Sen daha küçük bir bebekken ortadan kayboldu. Yavuz, baban kim ve nerede diye hiç merak etmedin mi? Hayır, umarım cehennemin dibindedir. Belki de karşındadır. Annemin de. Ne demek oluyor lan bu? Ne bu? Böyle öğrenmeni istemezdim. Oğlum. Sen kafayı yemişsin. Sen kafayı yemişsin. İyi numara, güzel. Nereden buldun lan bu yüzüğü? Annene verdiğim yüzüğün üzerindeki işaretle benim yüzüğümdeki işaret aynı. Sonsuzluk işareti. Uzatıyorsun. Manipüle ediyorsun ama şimdi değil. Hiç silahsız birini vurmamıştım. Kısmet sanaymış.
Sus lan! Sus lan! Yesibalarında dolanıyor. Sus lan! İtirdim ya. Sus lan sus! Sus lan! Sus diyorum sana sus! Sus! Aman aranı... Sus sen benim babam falan olamazsın kes sesini! İstesen de, istemesen de kabul etmek zorundasın. Ben senin babanım. Kes lan sesini kes! Kes sesini! Patlatırım beynini kes! Senin gibi bir adam benim babam olamaz kes! Daha önce anlarsın diye sanıyordum. Yavuz. Çok üzgünüm oğlum. Çok üzgünüm. Gesi bağlarında dolanıyorum, yitirdim yarimi. Kıpırdayamadım anne. Kılımı bile kıpırdatamadım o an. Bu adam benim babam olamazdı.